Is mise Adam agus an nómh tá mé chun an tríú céime taispeántaíomh conas cluiche a bhanú. So ar dúis chun tosnú, te mi go dtí scratch.mit.edu. An son, déithe mi cruthaigh, tá mi chun cluiche nu á dhéanamh. An son, túair anam do, so táimse chuna chur anam brathóir, mar tá mi chuna úsáid brathóir. Bheadh an sa. Tá brathóir an sotha agam agus tá grama míad é go dtí mo cóir Lego. So tá mise chuna plugáil é seo isteach sa mo ríomhre go ggur an cluiche. So is féidir liom an cáir seo a bhoga agus obraig an brathóir. Cur mé síos é gur inis. Inis, tír go dtí tuile blochanna, add an extension agus an Lego WeDo. Agus an son, teigh an solas seo glas. Agus deirené sin go bhfuil an Lego WeDo ann. So, chuna bheith is againn go bhfuil sé gobar, seic fad slí, agus tóg suas é, agus chur de lámh an sa, agus deireann sé ciad mar níl aon rud ann, agus déir suas agus teag sé go dtí nád timpeall an sa. So inis tá sé gobar. So, is féidir linn a úsáid é sin. So, tá bloc ann when distance, so is dúdáid míad é sin. Agus is féidir linn is an son, dul go dtí glúiseacht agus an bug de goscéim. Inis, nuair déach míad mar seo, bogan an cat de goscéim, is féidir leat mar seo agus déann sé go an-topic. So, tá mi chun é dúsáid é sin, so túair aig agus tá mi chun úsáid é sin chomh maith, fág é sin mar sin, agus tá mi chun sprid nua a dhéanamh. Agus tá sé anmhaithe, agus is loch é hain. So, tá an loch ann inis. Agus san loch é táis gáilt nuair clicáltar, agus an son rialú, agus go deo agus más an sin. Agus an son tír go dtí bra agus tóg an I dáháil le. Agus I dáháil le sprid a hain. An son, bug de goscéim, tír mi go dtí beidir 35 dólam, agus rothlig 20 céim go dtí an clé. Inis, tír arás go dtí an cat agus deathraigh túair aigéir go dtí loch a hain. An son, nuair tóga míad suas, nuair dimmeríad ar cluiche, tá an cat a bogad go dtí an loch, agus tá an loch a dul I ciorcail, so sin go húntaach, ach tá an cat a dul suas síos, so tá míad nechan an rud sin a fis. So, tír isteach an son agus an slí rothaithe. Sin go húntaach. Inis go hobraigh sé, so check míad, mar seo. Agus tá sé ag obair. So, ná deirúd chun sábháil é, agus inis, córáin é. Agus dhéan go dain go bhfuil sé sábháilte, so inis tá sé córáinte agam. Is féidir leat é seo a chur I de leathrangar isán. Sin é an tríú céim chunas cluiche a bhanú.